Ta bin di third generation chef den mi famia. Mi welo ta chef, mi tata ta chef, mi tin dos otro ruman ku ta chef. M'a lanta den dje, m'a krese den dje, mi por bisa ta manera den mi sanger. Mi tin mas o menos un nuebe aña ni trahando den industria di hotel komo chef. I awor kinan mi tin un tiki mas ku un aña ku nan a promote mi pa executive chef kinan. Ora bo ta traha den un hotel o bo ta traha den kushina bo no tin dos dia mesun kos. Tur dia ta diferente. Mi ta hopi gradisido tur dia ku mi tin e chèns di ta unda mi ta awor kinan paso di bèrdat no tin hopi lokal di e posishon ku mi tin. E ta un chèns grandi, e ta un responsabilidat grandi. E guestnan ta bin pa experience. Anto kada kos ku nos hasi ta kontribuí pa duna nan e mihó eksperensia posibel. E tin hopi oportunidat. Den hotel bo tin hopi oportunidat di krese, bo tin hopi posishon. Ok, nos tin vários ehèmpel kinan. Mi tin vários muchanan yòn ku den algun un tempu kòrtiku, kòrtiku, un tempu di algun aña a krese i haña vários promotion. Dikon? Pasobra nan ta dispuesto pa pa hasi un esfuerso. Ok, nan ta dispuesto, nan tin e gana pa sigui krese, gana pa sigui siña. I si bo tin esei, nada no ta stòp bo. Dus bo por yega hopi leu. Mi konseho pa e hóbennan ta work smart, not hard, learn from your mistakes, semper duna 100% di bo mes i nunka no give up. Mi ta Chef Aldrin Donata i ami ta turismo.